أعزائي تلاميذ مستوى الخامس ابتدائي، أهلا بكم في هذا الدرس الجديد من سلسلة دروس ميز أبرونتيساج أون فرونسي. اليوم عندنا غرامير باج 46، عنوان ريديكسيون اي اكسبونسيون دو لا فراز. سا فو دير يعني نقصرو أولا نطولو لا فراز، ولكن بشرط أن يكون عندها معنى. ألوغ كيما غادي تلاحظو من بعد غتلقاو ملينا ديجا كاينين les réponses في الكتاب في الليبر، مي باسكو جي ديجا خدمت في خدمت هاد يعني ديجا خدمت هاد لا فيديو، من بعد لقيت لا كاليتي كانت ناقصه، داكشي علاش عاودت التسجيل واخا كاينين الاجوبه ديجا في الكتاب. الوغ جوبسيرف اي جو ديكوفر، المهم هو اننا نفهم. دونك قبل ما نبداو اشتركوا في القناه، إذا كنتوا أول مرة غادي تشاهدوا القناة اشتركوا فيها وفعلوا الجرس باش يوصلكم الدروس القادمة إن شاء الله. ألوغ نبداو. جوبسيرف اي جو ديكوفر رامي أمونجي. رامي أمونجي يعني أكل، رامي أكل كلا. بي رامي أمونجي دي باستيا أ أكادير. رامي أمونجي دي باستيا أ أكادير. Le train est parti. Retard de Haba. Le train est parti de la gare de Fès pour aller à Marrakech. Retard de Haba min Mahatta Retard Fès, Vitigeh, Madinat Marrakech. Iden, Adin Fiu, Njobu, Allah, l'Esila, l'Ednane. Quelle est la différence entre la phrase A et la phrase B? شنو الفرق بين لا فراز ا ولا فراز بي؟ كما كتلاحظوا لا فراز ا رامي امونجي عندنا جمله اون فراز فيها لو سوجي اي لو فيرب فقط، قال لنا رامي اكل. في لا فراز بي عندنا رامي امونجي دي باستيا ا اكادير، هنا تيقولوا لنا شنو كلا رامي في اكادير وفين في اكادير، يعني كاينين بلوس دانفورماسيون، قال لنا يعني معلومات اخرى اللي حنا ما عارفينهاش، ما عارفينش هنا ما عرفناش رامي شنو كلا او لا فين كلا. هنا قالوا لنا كلا دي باستيا وفين هنا بلاصه في اكادير. دونك لا فراز ا الي ريدويت و لا فراز بي اي الي اتوندو. ريدويت يعني قصيره و لا فراز بي اتوندو سا فو دير طويله يعني مطوله. نمشيو كيستيون نيميرو 2. كيل لا فراز كي دون le plus d'informations يعني شكون لا فراز اللي كتعطينا اكثر من اكثر معلومات، واش لا فراز ا ولا لا فراز بي؟ بيان سور سي لا فراز بي هي اللي كتقول لنا شنو كلا رامي وفين كلا، كلا دي باستيا وفين كلاهم في اكادير. كيسيون نيميرو 3. que peux-tu remarquer pour les deux autres phrases؟ يعني شنو يمكننا نلاحظو بالنسبة للجملات الثانية الأخرى؟ قالنا هنا غامي أ مونجي دي باستيا، دونك هاد لي فراز إيل دون بلوس دانفورماسيون، لي فراز التانيين كيعطيونا أكبر عدد من المعلومات، يعني معلومات أكثر و يعني وتفسير أكثر. لا فراز أ إي لا فراز سي ont-elles un sens؟ يعني هاد لا فراز ا اللي هي فراز كنا سي اون فراز ريدويت و لا فراز سي كذلك غامي ا مونجي لو تران اي بارتي، واش عندهم شي معنى؟ وي ميم انهم قصار ولكن عندهم معنى. صافي يل سيفي نقولوا راه رامي كلا شنو كلا، ماشي سوقنا شنو كلا، قدروا ما يكونش يعني ما اهتموش ان شنو كلا، ولكن هذه سي اون فراز كي ا ان سونس عندها واحد المعنى. لو تران اي بارتي، سولنا شي واحد اسكو لو تران اي بارتي؟ وي لو تران اي بارتي. لا بغينا نزيدو هنا عندها معنى، الا بغينا نزيدو بالتدقيق عاد نقولو الي بارتي دو لا غار دو فاس بور الي ا مراكش، الا بغينا نطولو لانفورماسيون نزيدو دي زانفورماسيون. الوغ قلنا لا فراز ا اي لا فراز سي اون ان سونس، عندهم واحد المعنى. الوغ كيستيون نيميرو 5. كاتون اجوتي
dans la phrase B et D. شنو زدنا في الفراز بي ولا الفراز دي؟ شنو زدنا اليوم؟ زدنا اليوم دي كومبليمون هما دي كومبليمون ولا او بيان دي زانفورماسيون. زدنا اليوم معلومات اكثر في شنو كلا كلا دي باستيا وفين اكادير، وهنا لا لو ترامين كيمشي من فاس وفين تيمشي لمراكش. دونك اون اجوتي دي زانفورماسيون، اون اجوتي دي des informations. On a ajouté des informations. Question. Entoure les phrases qui ne peuvent pas être réduites. Yani on entoure les phrases les mêmes nom. A. Le joli téléviseur est accroché au mur. Non, bien sûr. التلفاز الجميل معلق في الحائط. بإمكاننا نقول لو تيليفيزور اي اكروشي، لو تيليفيزور اي اكروشي نقدر نقول الى اكروشي. دونك هاد لا فراز اون بو لا ريدوير. لي غارسون ام لي كونسول، دونك لي غارسون ام لي كونسول. هنا اون بو با ريدوير سيت فراز، ما يمكنناش نقصو نقولو لي غارسون ام، يعني هادي ما يكونش عندها ان سونس، ما يكونش عندها معنى. Comme les garçons, ils aiment les consoles. Donc d'abord, il faut que nous ayons le complément. Parce que nous savons qu'aimer, sinon nous avons la phrase bidoun ma'na. Comme nous avons dit, la phrase qui nous pouvons réduire, c'est ça. Ou quand nous réduire, c'est-à-dire nous avons le sens. C'est le train à grande vitesse, vitesse roule à toute allure. C'est-à-dire le qatar va être يعني يمشي بسرعة فائقة. إذن هذه الأفخاذ on peut la réduire، يمكن نقصرها. دونك نقدر نقول لو تران غول، نقدر نقول لو تران غول صافي ونحبسو. لورديناتور اي انديسبونسابل، هذه ما يمكنناش حتى هي نديرو لها، on peut pas la réduire، لورديناتور اي انديسبونسابل. هادي ضروري خصها تبقى هاد الفراز هكا. كيستيون، نمشيو لا كيستيون سويفونت. اونكادغ لي فراز مينيمال، يعني هاد لي فراز لي هما يعني قصار. على الايروبور لو باسبور اي انديسبونسابل، هادي هي لا فراز لي اصليه واللي ميمكنناش نزيدو عليها. ها هي Le passeport est indispensable. Chnou lizna, zna liha à l'aéroport. On écrit, c'est toute une phrase minimale. Yani ma zayda fait ta haja. Les passagers se bousculent. Ta hadi la phrase ma zayda liha walo. C'est une phrase minimale. Leila est hôtesse. Hadi ta y a une phrase minimale. Donc la phrase minimale, il y a la phrase li nqsira. En même temps qu'il y a le sens, il y a le معنى. Question numéro 8. Réduis les phrases en supprimant le plus de compléments possible. Nous avons les phrases HTML à quel adresse les compléments. Donc demain ils prendront l'avion pour aller à Ouarzazate. Yani hadi fi bzaf dial l'information. Fait demain, gda ils prendront l'avion pour alash pour aller fin à Ouarzazate. Donc hna bach nqsrouha nqdrou nqoulo ils prendront l'avion. Safi ou Selina. Ils prendront l'avion. La phrase B. Tous les jeudis après l'école, nous partons à la campagne. كل خميس من بعد المدرسة نذهب إلى يعني إلى القرية أو لا إلى البادية. نبغى نقصروها نقولو نو بارتون أ لا كومباني بلا ما نقولو فوقاش، يعني تو لي جودي وفوقاش أبخي ليكول. هادو دونك نقدرو نحيدوهم وتتبقى الجملة عندها معنى. نو بارتون أ لا كومباني، كنمشيو لا كومباني. La phrase C. Hier, les enfants ont fait
leurs valises pour partir en colonie de vacances. Hier, البارحة, الأطفال جمعوا حقائبهم للذهاب في عطلة صيفية أو مخيم صيفي. Donc, sinon, nous la phrase, nous pouvons tout simplement, les enfants ont fait leurs valises. Ça fait rajouter les valises. Question numéro 9. Ajoute des groupes de compléments pour former des phrases étendues. Nous avons un défaut les compléments. Nous avons la phrase qui est يعني طويلة أو لا أكثر يعني فيها معلومات إضافية. Les oiseaux chantent قدروا نقولوا هنا Les oiseaux chantent fin dans la forêt ou dans la forêt. Les oiseaux chantent dans la forêt. Papa se rend à son travail. Chaque matin, papa se rend à son travail. Kulla sabah yadhhabu abi ila al-amal. Encadre les phrases minimales. Les phrases qui sont minimales. Les maqsar. Chaque dimanche, il va au zoo avec ses amis. C'est une pas, c'est pas une phrase minimale, c'est une phrase étendue. Minimal, il va au zoo, safi. Angolo là avec ses amis ou la focache à chaque dimanche. On travaille, c'est une phrase minimale. Les feuilles tombent, ça sera un sens. Ce soir, Salim et Nabil vont au restaurant. Ce soir, Nabil et Salim et Nabil vont au restaurant. Donc, c'est une phrase étendue. Question numéro 11. Réduis ces phrases pour les rendre minimales. Double axe. On va dire les phrases à dos. On va dire le nombre de compléments, de compléments, les aidés. On va dire une phrase minimale. Les dromadaires avancent un petit groupe paisible sur un océan de sable. Les dromadaires avance en petit groupe paisible sur un océan de sable. Et nous avons dit que les sujets qui sont rimés, ils avancent en petit groupe, qui sont fait des mouades sahara, puis le mouhet, le sahara. Donc, les dromadaires avancent. Ça fait, on dit le point, c'est la phrase. Les enfants s'amusent sur le sable chaud de la plage. Les enfants s'amusent sur le sable. Frimel, Sahina, Dil, Chate. Non, Kadrangulu. Fakat, les enfants s'amusent. Blamangulu fin. Ou là, Blamangulu, le sable qui veut dire. Donc, ce sont des compléments, les aidés. C. Les enfants, une phrase C. La phrase c'est une fois par semaine, Salim joue au football avec ses amis. Salim qui joue. Donc, Salim joue. Salim joue. Donc, Salim joue. Point. Ou c'est la phrase. 12. Ajoute des groupes de compléments pour former des phrases étendues. Là, l'axe, on a des phrases qui sont minimales. Radimzi de Léon des compléments, mais si vous voulez, on a étendu. J'ai voyagé. J'ai voyagé. Anna, ça a fait tout. Hier, j'ai voyagé avec mes parents. Aula, l'année dernière,
J'ai voyagé avec mes parents. Alors, pendant les vacances, j'ai voyagé avec mes parents. La dernière question, la dernière phrase. Maintenant, les hôtels sont complets. Les hôtels sont complets. يعني الفنادق ممتلئة عن آخرها. نقدر نقولوا pendant l'été, les hôtels sont complets. يعني في الصيف, les hôtels sont complets. إذن بهكا كنكونوا سالينا الحصة ديال لا غرامير وكون عرفنا شنو هي une phrase qui est expansée ou la réduite ou la phrase qui est étendue ou la phrase la phrase expansée. Donc ce que nous devons retenir, alors ce que nous devons retenir, une phrase minimale ne comporte que les mots essentiels. Donc la phrase minimale fait les kalimat ar-ra'isiyya ou al-asasiyya, ma fait la ziyada la nuqsan. Par exemple, il voyage, safi, yusafir, fait sujet plus verbe, ma fait la complément, l'adjectif, le tajihaj. Tu fêtes ton anniversaire, safi. تحتفل بعيد ميلادك ما قال لا فوقاش لا دوما لا حتى شي حاجه فيرب في سوجي فيرب بلس كومبليمون اسونسييل هذا كومبليمون اسونسييل une phrase étendue est une phrase à laquelle on a ajouté des groupes compléments on a fait des groupes compléments pour la rendre plus précise باش تولي اكثر وضوح واكثر يعني دقه exemple chaque année, yani كل عام, car on gagne le temps, à saler, on gagne le lieu, on décore avec soin, avec le verbe, avec soin, la manière, les grands cierges. Yani, faire, zna, fokash, gagne fin, gagne tariqa. Hadou kul hum zaydin. Yemkenna nhidoum kamlin. On décore les grands cierges ou salat. Safi, c'est une phrase qui sera une phrase minimale. Et عندها un sens. Donc il y a هنا كنكونوا سالينا هذه الحصه كنتمنى تكونوا فهمتوا وعرفتوا بين الفرق بين لي فراز ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو تخليوا تعليق وتبارطاجيو هذا لا فيديو ولا كنتوا اول مره غتشاهدوا القناه اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم الدروس القادمه ان شاء الله والى اللقاء في درس اخر ان شاء الله.